Khulumkha Kok Tripura ni koktwmao joto Tiprasa lukurokno, Kok Tripura sanai lukurokno. Miyano Goria mwtai thangmani joto Tripura ni Tiprasarokno Kok Tripura ni phasingtwi hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng kha khaio joto Tiprasa lukurokno khatung khajani bisingtwi tongthoklaini bisingtwino Goria mwtaino palai khna. Phiya Goria mwtaino twi chini belai kheno kha khama kok Goria mwtaini horo phai sok phaikha. Udaipur Maharani ni South Maharani ADC village ni Krishna Bhakta kamio takhuk Purbohori Jamatia atumsano bihikno da, nokni da tikhlai tanwi khorok kochoknwi kherima bai patithaino langma cholango bukhuk Durga Rani ni. Amchaio tabuk belaino kha khamlaijak. O koktwmano manwi hasteni kwbangma lukurokno jotono Tiprasarok kha khamlaijak kha. Phaidi hinkhe chwng tini tei kaisa koktwma nailainai, abo wngkha South Tripura ni Sabroom ni koktwma. Buikhe lockdown ni jorao mai ma chaya, mai ma nwngya, wnglai lama ongkharwi maya, thanglaiso khai maya wng tongmani jorao no atumsano ban kundri phaiwi kaitham kamini nok khungchar swbai klang thangma bai Tiprasarok tabuk tongnani thai kwrwi, khorok huinani thai kwrwi, chamung kwrwi wngwi jwngjala kwchalai tongmani nai naidi chini o koktwmani bisingtwi. Hayung gwnangwini loge loge, haktorni loge loge Tripura hasteo bo lockdown wngwi tongphuru Tiprasarok khe mai se ma chalaiya. Tiprasarok khe ok bukcha se ma thulaio. Thwi muktwi thangya mai ukhuimani. O tongmungo kotorma jwngjal, kotorma kwpalo pherang kogwi riphaijago Tiprasarokni. Sai manlaiya Tripura o tongnai joto Tiprasarokbo haphangni lukurokbo. O kwpalni birman achai laikha. Puila alia kosom somoi ban kundri phaiwi Sabroomni Magrum ADC village ni Achachi Para, Banarai Para tai Chittoram Para ni takhuk bukhuk songni. Haino se mai ma chaya wngwi langma chona nailai tongthani o nok nukhung jotono ban kundri bai kobon riwi tlang thangjakma bai ukhuima poklaiwi mokolni muktwi seplaiwi nukhungni manwi khwnwi khatilaimani nugwi mokolni muktwi kwlaikha chini. Tamo wngkha a salo Sabroom Magrum ADC village ni Acharchi Para, Banarai Para tei Chittoram Para ni takhuk bukhuk songni khwnai naidi borokni khugo. Da nini mung? Asis. Tuam khamya horo. Nobar phai baijak, nok bukhuk ses. Oh. Busuk, busuk time rogo wngkhanai bo? Miya kakhanale 9ta rok. 9ta somoi nani? 9ta rok aijak. Tei ning to boro tongthai? Nukre arta khai tai tongthai ta. Oh. Tei chanai rok, chanai rok tongo diba? Chanai he ar jati pha. Oh, kai busuk tong poribar o? Poribar busuk pach jona. Chwng pach jon se. Miya jephuru nobar phai nok rok baikha, phuru boro tonglaikha thanglai? Oro, boro nugo. Oh. Ibini sara tongnai ar kono bebosta kwrwi? Kwrwi ara. Ration card o. Atao ang ga nogri tongni. Halai ang a jual chana tao hal maliya phe tabo ang. Miya horo busuk somo baikha bo? 8ta 9ta somoi rok wngno. Hothat khlai nobar phaikha no? Ang ga thulaijak chalaijak. Mane ang ga ma thuya ma chaya, oi ma tongkha ble. Jephuru nobar phai yatwi sijaklaikha ba nuk baikha, aboni pore boro thanglaikha de? Berenda ga ma tonglaikha ble. Baranda go? Tei kwlaiye. Bwsa bwtwi lai? Oh. Ar nini mung khle da? Bara Mohon. I para ni mung khle to? Ang ga Bonere para. Nini nukhungo khorok busuk tong? Kai busuk? Ang ga kai bwrwi. Kai bwrwi. Ration card rok tong na ble? APL na BPL? IPL. Borok bo khwnao ban kundri bai nok swbaijak kha khe, twi torwi nok bai kha khe, haphangni phaisingtwi chubamung mano hwnwi. Rang rijago, nok rijago, chamung rijago hwnwi, tei tongthai rijago hwnwi. Phiyaba Tripura hasteni hakchal sabromo tongwi tongnai, Bangladesh ari sidirwi tongwi tongnai o takhuk bukhuk songni koktwma sabo narwk? Borokno sabo sini? Nainai kebo kwrwi, chubainai kebo kwrwi, borokni muktwino huinai kebo kwrwi. Khwnadi, borok bo haino sanlaijao chubamung. Miya tama hing, miya prai 8ta, 8:30 dige o nobar haikha, nobar haiye to wngkha tao, ang tao je thunai ribai erokom obosta, halai mai bosta tong, mai bosta nai tongo, o mai bosta nai waisa sorbona sungsa tao ma phan jana khode, tabak obosta, erpore khlai, kwlwi se wngo cherok mono mok thango, o cherok se paikhumo miya, gudam sini masam tongo, masam tola ma hai ma tongha, halai ang tao kisuta mane sorkarni torof theke mane ekটু sahajjo manum chuple. Miya mane nobar koita somoi rogo phaijak hinwi janai kha? Injao prai 8:33. Jephru nobar phai nokrok bai kha, aphru boro thulai kha tei? Boro thune o wngkha chini parani wngkha ta hing duina hinai bini nogo thain thwikha. Mane ani kamchwlwi bo kwrwi moham kwrwi, mane waisa kisi bini ani lagai mane kamwi ma thulo. Je TV channel logo nai tongdo borok thani nwng kuma san muchu? Bini thani ta san muchu bo je mane boni je boni luyas mane tahi bo kisu to saijo rok khlai khaple riya khlai riya ble ang ang kaje kwrwi sabrok. Kaje mangkhlai ang aro gam hale bini ba ekto mane prarthana khlai ple. Acha, nini mung khlai da? Motto Singha Tripura. I para ni mung? Mo khlai Nutun Para, Bonare Para, Nutun Para. Hambai. Atumsano ban kundri phaiwi nok tlang thangphuru, nukhung tlang thangphuru, manwi khwnwi kobonri tlang thangphuru, cherai chikon chikon rok bahai khe borokni langmano mwthangkha. Langmani puila patimung malaimani a cherai rokni khugono khwnai naidi langma tamo. Miya horo nobar yatwi phaima twi nok kiri diya di tete? Kirija. Oh, boro tunglai kha twi nobar yatwi phaima twi? Boroni nogo. Burung nogo? Oh, bwswk rok, bwswk time rogo phaikha na hani bwkha kha? Sarai bwswk time phaikha siya boni se. Oh, tei tabuk norok chanai nwngnai rok tongna bwle mai rok chanai? Tongo. Oh, tongnai nok kwrwi kintu? Oh. No nugo kai bwswk malai? Bai, bun, ma, babu milai? Asti jon. Asti jona. Card tongna bwla nongni? Oh. Nini mung khlai? Puspa Devi. Oh. Parani mung toma sai di man? Mana. Toma mung ba parani? Bonorai Para. Bonorai Para. Takhuk tei bukhuk song, corona virus kiriwi samung kwrwi, achimung kwrwi, haino se kha rwbaiwi, ok bukcha thuwi muktwi seplai tongthani o nok nukhung obohai khe swbaijagwi tlangjagwi thangwi naidi. Bisi kwbangmani ajimungrokno waisa baino swrapsa baino swkmajagwi naidi. O langmano haino hai chwng phirnani bwswk birman, bwswk ajimung nang, bwswk kolomtwi nang, abo ajinai se sai mano. Phiyaba tongmungno lukurok chuba khe, haphang chuba kha khe, kisa le mwnwimung tubui manano chini o takhuk bukhuk songni. Acha, ang tabuk tma khe chanai, tma khe lwngnai, ani nuk to bai thangkha, tabuk tma khlai tongthai, tma khe chathai, ang tabuk. O, nini mung khlai da? Dorja Mohan Tripura. I jagani mung? Asaji Para. O, hambai. Acha. Da nini mung? Ani mung Dorja Mohan Tripura. Tong kha miya? Miya je o hotas khlai nobar haikha, o, da ani mairung, mui, ei mani mai, sob kisu wngwi ri chung sob si thangsukha. Ang hotas khlai ya khe nobo phai mungsa siriliya, miya je watwi yo manjai ma tongkha watwi noba. Tei jephuru nukrok khuwi tlai thaka, aphuru boro tonglai kha norok? Hei nugwi ma tongkha. Sijak jalai? Sijak jalai. Oh. Poribar kai bwswk tong? Soi jona. Chirok khnai rok lai? Chirok khnai. Oh. Okra soi jon. Tei tok boro tongthai? Tok boro tongthai sara, pai sara wngkha. Samadia. Oh, nini card rok le ration BPL de na? BPL. BPL. Acha, oh. Phung aisiri siri a bankundri phaiphuru Acharchi Parani Baikho Kumar Tripurani, Dorjo Mohan Tripura, Ashish Tripura, Moni Kumar Tripura, Banarai Parani Bara Mohan Tripura, Morto Singho Tripura tei Dorpomala Tripura songni nok swbai tlang thangjakha tei swbai tlang thangjakha Chittoram Parani Nogendro Tripurani nok nukhung bo haino. Sabrumni simi chini koktwma thumwi rohornai Premanando Tripurani rohorjak koktwma Kok Tripura.